S lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen akken ad d-nawi isallen ineggura i d-nḥawec ass-akini. Akken teẓram neɣ ur teẓrim, lḥala n la JSK ur tessefraḥ ara tineggura-yakini. Acuɣef? Axaṭer texṣer xemsa temliliyin deg mi tebda tilɣuɣa, terbeḥ yiwet, u texdem snat temliliyin match nul, tesɛa snat temliliyin n leɛḍil, meɛna attan teklasi deg wemkan wis 15 i leɛmer i d-teḍra akkagi, ɛla ḥsab imusnawen i yettabaɛen la JSK, akken tt-nessen nekkni, leɛmer i teqqim akka deg wemkan uqbel aneggaru, i d-ittuqamen, i yettxewwifen, axaṭer ma ulac ad tṣubb ar d akessar. Donc, ad d-nawi ɣef wayakini, ad d-nawi d acu i d-ittawin di les réseaux sociaux, gar-asen wid i ɣ-d-ixeddmen les commentaires di les vidéos-nneɣ, imi ara d-nawi ɣef kra n temsal. Lketṛa zeɛfen, zeɛfen, ččuren wulawen-nsen, ttcarjin la direction actuelle, qqaren-ak d nutni i iɣelṭen, d nutni, llan wid yeṭṭalaben ilaq ad ruḥen, llan wid yeṭṭalaben ilaq ad d-awin tarbaɛt neɣ takebbanit taɣelnawt neɣ une société nationale i la JSK. Lmuhim, les commentaires akkit ɣef wayakini, if yetteddu lweqt ideg officiellement la JSK, ɛla ḥsab akken i t-id-yenna Yazid Yarican, akked diɣenni nwala yiwen n article, uran-t-id di Compétition, anda Ṭaher ula d netta yeɣra-d i la mobilisation. D acu kan, la mobilisation akini, akken ur t-id-nniɣ iḍelli, ur d-sfehmen ara d acu i d la mobilisation akini, amek ara d-tili, wid wara d-tili la mobilisation akini. Donc, d acu kan tura, est-ce que la mobilisation les joueurs kan, neɣ ula d les supporters, amek ara mobilisin les supporters, mi d winna i ɣ-teɛna nekkni, axaṭer les joueurs wara ten-mobilisin, ḥaca la direction kan izemren ad tmobilizi les joueurs. Ad ten-tmobilizi s wawal lɛali, s lhedra, bien sûr, u diɣenni s lexlaṣ deg idrimen-nsen, ma ttalsen idrimen, bien sûr, akkagi kan i zemren ad mobilizin imyuraren bac ad uraren xir n wayen i yuraren ar tura. Akken teẓram, donc, ad turar la JSK ass n 12 akini novembre, ass n 12 novembre, donc ass n ssebt, daki deg unnar umenzu n novembre, zdat la JS Saoura. La JS Saoura ara d-yerzun ar dakini bac ad turar la JSK. Yeffeɣ-d ass-akini belli d yiwen umfarag neɣ l'arbitre imi qqaren Bekwasa Lyas, d netta ara yilin ɣef uqerruy n l'arbitrage, donc le trio d'arbitres, il est quatrième. Donc, ad t-id-ɛiwnen Rewwag Zahreddin akked Waza Nasreddin, Cihawi Lḥaǧ, netta d le quatrième arbitre. Donc, d wikini i d les arbitres n temlilit akini i d-itteddun gar la JSK akked la JS Saoura. Umbeɛd aya, tirebbuyaɛ merra ad ḥebsent, la LFP tefka-d la programmation, tenna-d belli timliliyin n wass wis 12 ad d-ilint di taggara n waggur-agi n novembre, axaṭer ad xedment une pause, une longue pause, yefka-tt-id Rebbi bac la JSK, merḥba yes i la pause akini, bac la JSK imahat ad tqeɛɛed iman-is ɣef teɣzi n 14 n yum, mbeɛd lmatch akini, donc, ara d-yilin ass n ssebt, ad reyḥen arma d ass n 29 ara uraren ass wis 12, donc ad tesɛu la JSK l'occasion bac ad heggin iman-nsen yimyuraren, ad qablen timliliyin n leɛḍil, akken teẓram, yiwet contre Paradou, daki deg unnar umenzu n novembre, tis snat di Wehran, umbeɛd llant rebɛa temliliyin ara s-id-mazal, yiwet ad teṣɛeb, contre CRB, dinna di CRB normalement, ma ur ɣliṭeɣ ara. Ma d tiyiḍ contre tirebbuyaɛ ur fazent ara mliḥ, meɛna quand même ulac, kif kif akk i tirebbuyaɛ tura. Tesɛa les matchs ineggura, donc l'US Biskra, le RC Larbɛa akked NC Magra. D tigi d tirebbuyaɛ i d wara turar deg uḥric akkin amezwaru i d-mazal i la JSK. Donc mazal-as-id CRB, l'US Biskra, RC Larbɛa, NC Magra. Tikini, donc, ass wis 12, umbeɛd wis 13, wis 14, wis 15. Ma d timliliyin n leɛḍil, akka wen-t-id-nniɣ, contre le Paradou akked Lmuludya Wehran. Voilà, d waki i d aḥric amenzu. Donc, nniɣ-awen-id ad sɛun akka, ad reyḥen, mačči ad reyḥen, ad sɛun azal n 17 n yum, ih, 17 n yum ara ḥebsen. Acuɣef? Axaṭer ad yili un stage n terbaɛt taɣelnawt n Maǧid Bugerra, mačči Sina n Belmadi, ad texdem un stage di 10 arma d 26 novembre. Ɣef wayakini, donc, ad d-tili la pause. Umbeɛd, bien sûr, tarbaɛt taɣelnawt ad tuqem, ad turar kra n temliliyin, dɣa ad awen-id-fkeɣ akkagi d acu les matchs ara turar. Ad turar ass n 13 novembre, ass n lḥedd, ad turar di la Syrie, ad terzu ar la Syrie, anda ad telɛeb terbaɛt n Lezzayer akked la Syrie ɣef 7 d uzgen, dinna deg yiwen unnar n tmurt n Surya, la Syrie. Umbeɛd ass n 19 novembre, diɣenni ad uraren di yiwen n stadium yeqqaren Fujayra, ur ẓriɣ ara ma d Lɛiraq neɣ, ɣef 7 n tmeddit, meɛna mazal ur d-ufan ara anta i d tarbaɛt i d wara uraren. Ass n ssebt 26 novembre, ad turar terbaɛt taɣelnawt n Maǧid Bugerra di Dubai. Dubai, donc, di Police Stadium, ad turar nettat akked Lkuwit. Voilà, d tikini i d le programme n terbaɛt taɣelnawt n Maǧid Bugerra, umi qqaren A prime, neɣ amek les locaux. Voilà, terbaɛt les locaux. Bien sûr, uya d terbaɛt n Ǧamal Belmadi ad texdem sin les matchs amicaux. Yiwen ad turar ass n 16 novembre akini, di unnar n Milud Hadfi di Wehran, ɣef 8 n yiḍ, nettat akked terbaɛt n Lmali. Umbeɛd ass n 19 novembre ad terzu ɣer la Suède, anda ad turar nettat akked la Suède ɣef lewhi n 8 d uzgen n yiḍ dinna di la Suède. Donc les équipes nationales ttḥerrikent, mais malheureusement, akken teẓram, tarbaɛt n Belmadi ur d-tekki ara di Qatar, terrati, mbeɛd imi tessilimini Lkamerun, xas llan wid mazal ḍemɛen akkagi, imahat ad d-yeḍru kra, ur neẓri ara d acu ad d-yeḍrun, bac akkenni ad tɛeddi, ad turar. Heddren niqal ɣef terbaɛt n Lkamerun tezmer ad teswa disqualifiée, ixaṭer tesɛa yiwen uɣbel akked l'équipementier-nni umi qqaren Coq Sportif. Taggara, widak-nni xebbren belli lxilaf i sɛan wway gar-asen ad t-ǧǧen mbeɛd imi ara d-tili la Coupe du Monde, ad kemmlen ad mecraɛen ma ad mecraɛen, mi ur bɣan ara ad xelqen aɣbel i Lkamerun bac akken ur tetturar ara timliliyin-ines dihina di la Coupe du Monde di tmurt n Qatar. Donc, voilà d acu ara d-nini ɣef les équipes nationales. Ad nuɣal, bien sûr, ɣer terbaɛt n la JSK. Donc, ad nawi ɣef ass wis 11, azekka, neɣ azekka, Ih, azekka ad ilint tlata, rebɛa temliliyin, CSC akked Magra, Cclef akked CRB, Celɣum Lɛid akked Lmuludya n Lezzayer, Paradou akked l'Entente n Sṭif, ilmend n wass wis 11 tilɣuɣa. Ass n ssebt 12 novembre, ad tili temlilit n Lbeyyeḍ contre Lmuludya n Lezzayer, Xancla akked l'US Biskra, JSK akked la JS Sawra, ma d timlilit n l'USMA, nettat akken teẓram, ilmend ay xaṭer azekka ad turar diɣenni match retour n la Coupe de la CAF, ad turar dɣa deg unnar n 8 mayu 1945 di Sṭif, bac ad tɛeddi imahat ɣer les poules. Donc nettat ur tetturar ara azekka timlilit-ines. Voilà, timlilit-ines, normalement, ad d-tili, tili nettat akked Larebɛa. Donc, ur d-tili ara temlilit-akini, ilmend la Coupe de la CAF. Voilà, d acu ara d-nini, ad nuɣal ɣer terbaɛt n la JSK, nniɣ-awen, mzeyya tella la pause akini, bac akken i diɣenni ad tesmeḥ imahat i kra n yimyuraren yeblisin, gar-asen Suyad, Buḥkak akked Crayṭiya, imahat ad d-uɣalen, ur neẓri ara, Suyad imahat xaṭi, nnezla diɣenni, ce sera impossible, mais Buḥkak akked Crayṭiya yezmer lḥal ad d-uɣalen mbeɛd, mi ara tfak la pause akini, yezmer lḥal ad d-uɣalen. Voilà, d acu ara d-nini, ayen nniḍen, nniɣ-awen mazal lehdur thedder public, terbaɛt n la JSK, heddren ɣef terbaɛt n la JSK, belli attan tekcem deg uɣeblan imeqqranen, belli la direction akini, ttkritikint la direction akini, nnan-d belli ur ssawḍen ara ad qablen timsal akken iwata. Llan wid yeṭṭalaben bac ad d-tuɣal terbaɛt n uselway aqdim n la JSK, Crif Mellal, meɛna llan wiyiḍ nnan-ak ḥaca, ayakini ur d-iḍerru ara. Wiyiḍ yeɛni, wikini ṭṭalaben bac akkenni ad d-terzu takebbanit taɣelnawt neɣ une société nationale i la JSK, meɛna tarbaɛt nniḍen qqaren ḥaca, ayakini ur t-neqbil ara, ur qbilen ara une société nationale, xas akkenni llan wid i d-yeqqaren ma tṣaḥ-ik-id la société nationale, c'est que tesɛiḍ zzher, tirebbuyaɛ nniḍen, anda nniḍen, ṭṭalabent awi-d kan, awi-d kan ad afen une société nationale ara ten-iselken, nekkni xaṭi. Ladɣa llant kra n trebbuyaɛ atentad ɣlint, dɣa ass-agi yeffeɣ-d yiwen n lexbar ɣef terbaɛt n Nnehd. Nnehd yessaweḍ-itt lḥal, tecfam Nnehd, anda yetturar Fergani zik, yewwin la coupe, yewwin la coupe de la Coupe d'Algérie zdat la JSK, xas tewwi-tt diɣen JSK zdat Nnehd, mais yessaweḍ-itt lḥal, Rabiɛ Meftaḥ yettales idrimen i terbaɛt n Nnehd, yessaweḍ-itt lḥal, le bus-ines, il a été saisi, yewwi-t-id llusi, donc bac ad t-zzenzen, bac ad xellṣen ṭṭlaba-nsen. D ayen i d-yeffɣen ass-agi, la page n Samir Leɛmari, voilà. Wid i ɣ-d-yessawalen, bɣiɣ kan ad awen-d-iniɣ, ma yehda-ken Rebbi, ma yehda-ken Rebbi, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ssiwlet-d s ttawil n Viber, appel vidéo. Ma tebɣam ad d-tekim yid-neɣ, il faut un appel vidéo par Viber. Akkenni nezmer ad awen-in-nessemḥes. Ma yella s tilifun kan akka, ur zmireɣ ara ad ken-id-ṭṭfeɣ s tilifun dakini. Donc, ilaq ad d-tessiwlem s ttawil n Viber, appel vidéo. Ilaq ad d-ibin wudem-nwen dihin, ad t-id-iwali public, tinim-d d acu i twalam deg wayakini. Donc, voilà d acu ara d-nini, nniɣ-awen nenna-d, tettwalas i 360 melyun, llan sin yemyuraren, d les gardiens i sin yid-sen, donc, yiwen gar-asen d Rabiɛ Meftaḥ, nwala-d isem-is, ṭelben bac ad ttwaxellṣen, bac ad ttwaxellṣen, il a fallu ssawḍen ami ilaq ad xedmen la saisie i le bus, le bus-nni ad t-zzenzen, bien sûr, bac ad d-kecmen idrimen, xaṭer tefles, nenna-d akken teẓram, tṣubb tura truḥ i la Ligue 1. Voilà, donc, ar wanda i ttawḍent tlufa, nenna-d quand même c'est un grand club, hein, un club de formateur, un club diɣenni i ixedmen, ma tecfam s Zerrabi, Genduz, d wiyaḍ nniḍen, i Xeddis, maca la génération-inu, necfa-d akka imyuraren imeqqranen i iɛeddan di Nnahd. Nnahd, c'est un grand club, malheureusement, atan iṣubb ɣer weḥric wis sin. Donc, aḥezzeb yugar leqḍeɛ, akken qqaren. Ilaq imdanen ad ḥezzben, xaṭer ma nwan ulac fell-as, ad tṣubb la JSK, la Ligue 2, umbeɛd ad yeṣɛeb s waṭas bac ad d-tali. Ksut aɣbel, d nekk i wen-t-yennan, ad yeṣɛeb, nwala tirebbuyaɛ akk iṣubben bac ad d-alint, am mi tt-cerwent merriɣet i d-uɣalent ar la Ligue 1, kra deg-sent, tiyiḍ ruḥent, beḥḥrent complètement. Lqebba, anda-tt, la JSM Tiaret, ḥemmleɣ ad ten-id-awiɣ akk les exemples, akken l'USM Blida, l'USM Lḥerrac, anta nniḍen, di Wehran, l'ASMO, di l'USMS, di Sṭif, l'USM Ɛennaba, anda-tent, même Batna, Cap Batna, ruḥ, ruḥ, err-itent-id ihi, ma tzemreḍ ad tent-id-terreḍ, trebbuyaɛ-akini. Une fois ɣlint, yeṣɛeb, yeṣɛeb mbeɛd ad d-mobiliziḍ neɣ ad tjemɛeḍ idrimen, neɣ akken tebɣuḍ txedmeḍ, ad yaɛer bac ad d-tuɣal ar zdat. Surtout diɣenni, aɣelluy-nni yettaǧǧa-d am lǧerḥ, am win yeblisin, c'est difficile ad yeṣwani bac ad d-yuɣal. C'est pour ça, uqbel ad taweḍ ar tinna, axir imdanen ad lḥun deg ubrid, ad msefhamen, ad xeẓren amek ara d-afen abrid lɛali. Abrid lɛali, gar-aneɣ kra n wussan ad d-nessefhem akkit d acu i d les hypothèses akini iheddren, d acu i d la société nationale, acu tezmer ad d-tawi, d acu i d l'augmentation du capital, d acu i d l'ouverture du capital. Nenna-yas ad d-nettawi ciṭuḥ ciṭuḥ, ad t-id-nessefhem d acu-t, d acu ara d-yawi l'ouverture du capital. Amek, d acu-t, amek ara yeḍru, wa ara t-ixedmen. Umbeɛd, ma yella l'ouverture du capital, amek diɣen ara d-yeḍru, ma yella c'est une société nationale, amek i tezmer ad teṭṭef la société nationale? Mačči ɛeddi kan ad tuqmeḍ. Llan wid yeqqaren tella yiwet lɣelṭa, ɣelṭen deg-s aṭas n yemdanen. Nekkini ttabaɛeɣ akkagi, d wid yeqqaren ilaq les actionnaires, ilaq mkul aseggas ad d-fken 5 imelyaren, 2 imelyaren, ilaq ad d-fken idrimen. Je suis désolé, les actionnaires xedmen un investissement, asmi d-créen la société, xedmen un capital, s lkapital-nni ilaq nutni ttrajun ma sen-id-yawi rrbeḥ. Ur zmiren ara ad, rrbeḥ-nni qqaren-as les dividendes, c'est-à-dire mi ara ifak useggas, ad xedmen leḥsabat, yella-d un bénéfice, ad bḍun le bénéfice-nni n way gar-asen. C'est ça l'actionnariat. Les actions, en fonction les actions, ad tawiḍ lḥeqq-ik di lfayda. Mais mačči mkul ass, mkul aseggas ad d-tefkeḍ idrimen. Ma tḍemɛem i les actionnaires ad ttaken idrimen, c'est pas ça le principe. D acu kan i zemren ad xedmen, zemren ad xedmen akka l'augmentation du capital, anda les actionnaires ad jebden i lǧib-nsen, ad ssalin lqima n les actions-nsen, u ad yali lkapital. Mais ma ur bɣan ara, ma ur ttafeqen ara fell-as, ur t-xeddmen ara. Donc, d acu i xeddmen? Xeddmen l'ouverture du capital. Ad fetḥen, ad d-rnun des actionnaires nniḍen ara d-yawin idrimen. Ma d wid yesɛan idrimen, ttalsen idrimen, ṣerrfen-ten ɣef la JSK, akka am les dirigeants iɛeddan neɣ wid yellan tura, fkan-ten-id bac ad sselḥun tarbaɛt n la JSK. Widak-nni ma teqbel l'Assemblée Générale des Actionnaires, ad ten-rren c'est des actions. Dinna ad as-xedmen l'augmentation du capital, mais d widak kan ara d-yekkin s ṭṭlaba-nni. Wiyaḍ zemren ad d-kkin, mais ma ur bɣan ara ad d-kkin, ur d-ttekkin ara. Donc, ṭṭlaba-nni kan ay yuɣalen d les actions. Finalement, l'argent frais ur yettili ara. Tandis que l'augmentation du capital, zemren ad d-kecmen idrimen imeqqranen, anda zemren ad xellṣen ṭṭlaba, y compris ula d ṭṭlaba-nni n les actionnaires iṣerfen ad tettwaxelleṣ, ad tt-rreglin. Donc, l'ouverture du capital, d acu ad d-kecmen les actionnaires nniḍen. D waki d le principe. Ma ulac, tarbaɛt, akken akka wen-id-nniɣ, ad truḥ ciṭuḥ, ciṭuḥ, ayamma dayen ur tezmir ara akk ad tqabel, ad tesɛu tellement de dettes, tellement de blocage, ad tefles. Umbeɛd mi ara tefles, bien sûr, c'est la liquidation neɣ la reprise, ad d-iruḥ yiwen, ad s-yini nekkini je vais reprendre la société-akini, il va la reprendre, ad d-iruḥ, ad d-yawi l'argent frais, il va la reprendre. Mais winna yezmer ad yili, c'est un actionnaire privé, yezmer ad yili c'est un groupe d'actionnaires privés, mais par voie judiciaire. Mačči ad as-inin awiɣ idrimen, fkut-iyi ad uɣaleɣ majoritaire, xaṭi, la société ad truḥ par voie judiciaire, ad désignin yiwen qui va reprendre, ad d-ifk un plan de reprise. Le plan de reprise-nni, tamezwarut la société-nni ad tdéposer le bilan-ines pour qu'elle soit protégée par la loi, pour que les actionnaires soient protégés diɣenni par la loi, axaṭer ma ulac diɣenni ad tuɣal d ayen nniḍen. Donc, ad xedmen, ad déposer le bilan, umbeɛd tezmer ad d-iruḥ une société, ama privée, ama publique, elle va reprendre tarbaɛt, elle va reprendre la société, mais les actionnaires-nni dayen ad ruḥen, ɛla xir. Donc, voilà, ma yella d l'ouverture du capital neɣ l'augmentation du capital, les actionnaires daymen ad qqimen. C'est-à-dire, s'ils réussissent ad xedmen l'opération-nni, nutni daymen ad qqimen. D acu ad d-rnun yid-sen? Ad d-rnun yid-sen neɣ ad ssalin i lkapital-nsen i s-iṭṭfen la société. Voilà amek i leḥḥunt tlufa normalement, akken tt-ssneɣ nekkini. Ma uqmeɣ, lḥemdullah, ma ḍelmeɣ, astaɣfirullah. Donc, nniɣ-awen, yella le débat actuellement, anwa i ilaqen, ma yella d l'ouverture du capital, neɣ l'augmentation du capital, neɣ d la société nationale. Voilà, tura amek takini, la grande responsabilité, c'est les actionnaires. Les actionnaires, gar-asen, bien sûr, yella le CSA, qqaren d netta qui a la majorité, mais la majorité, le capital, ma yella le capital d ayen yemmečč, ifuk, d acu i d-mazal la majorité-ines. Donc, voilà la problématique amek-itt akkit di la JSK. Ad nuɣal ɣer wayen d-iḍerrun diɣenni, il y a des choses ur leḥḥunt ara akken iwata. Ilaq kan ad teẓrem belli, mbeɛd imi d-llan des incidents, imi ifuk lmatch n Ḥerrac akked Nnad di Ddar Lbayḍa. Donc, timliliyin akk ara d-yettilin dihna, tetturar Lmuludya n Lezzayer akked Paradou dinna, généralement. Donc, timliliyin akk ara d-yilin dinna, à huis clos ara d-ilint imahat, axaṭer timlilit i d-itteddun azekka gar le Paradou akked l'Entente de Sṭif, lwali délégué n Ddar Lbayḍa yedisidi-d mbeɛd anejmuɛ i d-yellan gar toutes les parties concernées par le match akini, le PAC akked l'Entente de Sṭif, yedisidi ad yili un huis clos. Acuɣef? Axaṭer, ɛla ḥsab le communiqué i d-yeffɣen, i d-yewwi uneɣmas akini umi d-qqareɣ Samir Lamari, de l'ancien journal Liberté, iɣelqen akken teẓram. Donc, yenna-d belli xedmen un PV, yestenya, donc, yessufɣen-t-id akkagi, le détail, nnan-d belli lwali délégué yedisidi, donc c'est le huis clos di temlilit akini, PAC akked l'Entente de Sṭif. Donc il faut s'attendre, les matchs n Muludya n Lezzayer akked les matchs n Paradou yetturaren dihina deg unnar akini n Ddar Lbiḍa. Donc, ad d-silin à huis clos. Voilà d acu ara d-nini. Balak une information kan akka, un peu insolite i d-yeffɣen ass-akini di internet, i d-yeqqaren belli yiwet n taddart i tɣiwant n Tegzirt teɣli yiwet n tfunast ar daxel lbir, u ssawḍen imezdaɣ akken ad tt-id-ssalin, akken ad tt-id-ssalin ɣer, ad tt-id-ṣṣubin, ur tt-yuɣ wara. Voilà, d yiwet, une information i d-tewwi la chaîne web n Rosa, Rosa Web, akken s-qqaren, Rosa TV Web, normalement, ma ur ɣliṭeɣ ara. D nettat i d-yewwin l'information akini, nnan-ak yiwet n tfunast teɣli ar daxel lbir. Amek i teɣli, ur neẓri ara. D acu i tt-yewwin ad teɣli ar dinna, ur neẓri ara diɣenni. Voilà, d acu ara d-nini ɣef temsalt akini. Voilà, yella yiwen ccmata yekcem-aɣ-id dihina deg winnat, bac aɣ-id-isneɛɛil di le Top Chat, voilà. Anwi d-yewwin akkit awal dakini, Kasmi Salaheddin, yenna-d: sauver la JSK avant qu'il ne soit trop tard, absolument. Tagragra yenna-d: azul a Dda Muḥend, cette direction, c'est des menteurs ou plus soi-disant honnêtes, si c'est des hommes, qu'ils partent tous. C'est vrai, aṭas i d-yeqqaren ilaq ad ruḥen, mais amek ara ruḥen? Tura qbel, llan kra i yeqqaren ilaq ad ruḥen. Mbeɛd mi ara ruḥen, amek? Wara iqablen tilufa. Ad ǧǧen la JSK akkenni ad ttensien deg-s. C'est un vrai problème. Parce que tura ma yella yiwen ad ak-yini ad ruḥen, ilaq ad truḥ la direction akkin. Anwa ad ten-iremplacer? Amek? Est-ce que wid ara d-iruḥen diɣen, est-ce que qeblen-ten wiyiḍ? Est-ce que ad ten-ǧǧen? Est-ce que, aṭas, aṭas les questions. C'est pas facile ad s-tiniḍ ɛeddiwet kan, ruḥet, ad truḥem. Même Yazid Ricay, nekkini, je suis prêt à partir, awi-d wara izemren ad iqabel tilufa. Walaɣ dihina Horizon Bellamy, yenna-d: vous perdez du temps sur les réseaux sociaux en répétant la même histoire, il faut passer à l'action et sortir. Non, non, xaṭi, je suis pas d'accord, akini. La rue akini, xaṭi, c'est pas une question de rue, iferrun timsal am takini, d leɛqel. Ilaq l'intelligence, ilaq de bonnes idées. Voilà. Nekkini xedmeɣ-d une proposition ussan iɛeddan, nniɣ-d amer d lebɣi ad ilin kra akka, kra, ma mačči aṭas, axaṭer nhedder ɣef yimyuraren iqdimen n la JSK, u kul yiwen anda d-yeṣbeḥ. Llan wid yewwḍen leɛfu Rebbi, ad ten-iṛḥem Rebbi. Llan wid yuḍnen ur zmiren ara déjà ad qablen aṭṭan-nsen, ad ten-icfu Rebbi, u ma tura ad qablen iɣeblan n la JSK. Llan wiyiḍ, wa atan di Kanada, wa atan di Fransa, amek ara k-id-iruḥ ar dakini, ad d-ifk aqerruy-is ɣef yiwet lḥala qui est très compliquée. Très compliquée, anda même le respect ixuṣṣ tineggura-yagi. Nettwali-t deg-neɣ nekkni, aɣ-id-ikcem ar dakini yiwen, ur yesɛi ara ttrebga, ad d-yekkat deg-neɣ, keččini akka, keččini akka. Wama ɛad tura, yiwen ad iruḥ aux commandes de la JSK, ad iruḥ ad yexdem, ad s-tiniḍ ad t-ǧǧen tranquille. C'est pas, donc nekk fkiɣ-d une proposition, nniɣ-as quand même, ma llan kra les joueurs honnêtes, les anciens joueurs honnêtes n la JSK, iḥemmlen yimdanen, mazal ḥemmlen-ten, mazal ttamnen-ten, tteklen fell-asen, ad d-sseknen udmawen-nsen, ad ruḥen ad d-mlilen, ad d-ssalin takebbanit, ad d-ssalin n'importe quelle société, une société sportive, ad tt-id-heggin akka dihina, ad s-inin nekkni, on va reprendre la JSK. D acu, les supporters, imi ara ten-walin d leɛbad crédibles, zemren ad ten-ɛiwnen. Wa d-ifk 100000, wa 200, wa melyun, wa akka, kul yiwen akken iweɛɛa. Ad ɛiwnen la société-akini. D acu, widak-nni ilaq ad xedmen un engagement anda ma jemɛen-asen-id les supporters idrimen, ilaq umbeɛd ad ten-id-ssikin i la gestion, ilaq ad sen-fken amkan, ad ten-ɛiwnen, ad sen-id-jemɛen idrimen di tmura n berra, ad sen-id-jemɛen dakini. Amek ara sen-id-jemɛen? Ad xedmen des associations légalement constituées, association de supporters la JSK, i kul amkan. Umbeɛd, les associations-nni, daki i tmurt, ad d-xedmen une fédération, di tmura n berra, kul tamurt ad d-xedmen diɣenni une fédération. Les fédérations-nni ad d-ssalin yiwet, une fédération générale akkagi n les supporters de la JSK, isi ara d-jemɛen, wa d-ttɛawanen la JSK, wa d-bedden ɣer terbaɛt-akini. D acu? Bien sûr, avec des textes, avec, ilaq ad, c'est des conventions, c'est une convention de la direction, les sociétés-akini. Melmi tefles la SSPA-akini, mu tessaweḍ ara ad tqabel tilufa, mu tessaweḍ ara ad tqabel tilufa n la JSK, axaṭer d ayen izemren ad d-yeḍru. Imi d-yeḍra i Lḥerrac, izmer ad d-yeḍru i la JSK. Imi d-yeḍra i Nnehd, izmer ad d-yeḍru i la JSK. Ḥadret ad as-tinim d akellex. C'est possible, tout est possible. Surtout i teswiɛt anda i tella une crise. Tella une crise anda mačči ḥaca la JSK. Dans tous les domaines, llan iɣeblan. Surtout iɣeblan n tedrimt. Donc, ilaq une alternative. Ad d-heggin une alternative, des gens crédibles, ici, tamezwarut, des associations, une fédération d'associations, tis snat, une nouvelle société ara iqablen ad tkemmel, ad tqabel la JSK. Et en attendant, bien sûr, diɣenni, kullec ad d-ires ɣef les épaules, amek i s-qqaren, tayet, ttuɣ le pluriel-nni n tayet, truḥ-iyi teqbaylit-iw ula d nekkini. Donc, ɣef tayet, ɣef les épaules n les joueurs i yellan akka tura. Ilaq ad xedmen lmeǧhud-nsen bac ad d-rren la JSK ɣer ubrid, ɣer umkan-is, ur ilaq ara surtout ad teɣli. U ma tewwi xedmen un bon résultat aseggas-agi, quel que soit, mreḥba yes. Donc, d wakini i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini, l'essentiel de l'information i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Balak kan nwiɣ ad d-awiɣ diɣenni awal ɣef kra d-ittruḥun, ttawin-d akka ɣef le journalisme, anda ssenqasen, imi ara d-xedmen les commentaires, walaɣ yiwen ass-akini yewwi-d, ilaq ad iẓer belli nekkini xedmeɣ la carrière-inu comme journaliste, xedmeɣ ḥaca comme journaliste. Umbeɛd ffɣeɣ-d la retraite-inu, u akken i kemmleɣ xedmeɣ ayen zemreɣ ad xedmeɣ comme indépendant, U xedmeɣ diɣenni deg winnat, yiwen uneɣmas, yiwen uɣmis, u xedmeɣ di yiwet la chaîne de télévision. Pour des mois, ɛla kulli ḥal, presque 2 années, qedceɣ ayen zemreɣ ad xedmeɣ. En plus de ça, ssufɣeɣ-d kra, xedmeɣ-d kra les guides, guide pour journalistes et pour cyberjournalistes. Bɣiɣ kan ad ten-id-ssekneɣ dakini, bac akkenni ad ẓren, voilà. D'ailleurs, wid yebɣan ad t-id-aɣen, mazal sɛiɣ kra, wakini, le guide du journaliste débutant. Voilà. Win yebɣan, wikini drus i yellan, donc il vaut mieux imezwura kan imi ara uqmeɣ, ilaq ad yi-d-ssiwlen, ad yi-d-inin ma bɣan ad t-awin. Yella le guide du cyberjournaliste, ula d waki diɣenni d lɛali. C'est les mêmes règles, c'est les mêmes net. Voilà, le guide du cyberjournaliste, c'est-à-dire c'est le journalisme sur Internet. Wakken ssufɣeɣ-t-id diɣenni, acḥal ayakini, ttxemmimeɣ belli ad t-id-ɛiwdeɣ, ad ten-id-ɛiwdeɣ i sin, les guides-akini, avec plus d'informations détaillées, plus de conseils, surtout avec l'expérience sur une chaîne web, comment créer une chaîne web, comment la gérer, d acu les logiciels ilaqen. Wikini akkit nekkini, imi ara xeddmeɣ akka yid-wen, en même temps ttnelmadeɣ bac akkenni ad slemdeɣ mbeɛd s les conseils ara d-fkeɣ dans un prochain ouvrage, surtout le guide du journaliste, tikkelt akka semmiɣ directement le guide du journaliste, xaṭer ad d-fkeɣ akk les conseils, la carrière-inu di tira, akk diɣenni di la pratique akkenni, surtout ayen yeɛnan la communication akkenni par vidéo. Donc, ad d-xedmeɣ ɣef wayakini, ttxemmimeɣ, ttheggiɣ ɛla kulli ḥal bac ad t-id-ssufɣeɣ. La yettkellif aṭas, tettkellif aṭas leḥwayeǧ akkenni, ɣef wayakini nleḥḥu s leɛqel, s leɛqel, u diɣenni il y a pas de soutien, il y a pas d'éditeur izemren ad ibedd yid-k, ad ixelleṣ netta. Ilaq d kečč ay ixellṣen, d kečč ay distribuyin, neɣ mulac leɛtab-ik ad iruḥ. Donc, voilà d acu ara d-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Surfet-iyi. Bye bye.